2016 yılı içerisinde 15 Mayıs'ta Türkiye Halis Kalesman Federasyonu'nun Türkiye Şampiyonası Mersin'de yapıldı. Biz Malatya olarak 30 sporcu, 4 hakem, 2 antrenör olarak gittik. Orada takım da fazlaydı. Çok güzel maçlar oldu. Maçlar sonunda Malatya Türkiye şampiyonu oldu takım halinde. Mersin ikinci, İstanbul üçüncü oldu. Maçlarımızı yıldızlar, gençler, büyükler ve veteran kategorisi yaptık. Şimdi arkadaşlar başarılı bir şekilde her şey yaptılar. Malatya'yı çok güzel temsil ettiler. Şu anda biz Malatya'da takım şampiyonuyuz, Türkiye şampiyonuyuz. Buradaki sporcular içerisinden bir seçme yapacağız. Seçtiğimiz sporcularımızı federasyon olarak Filipin'de yapılacak olan, Temmuz ayı içerisinde Filipin'de yapılacak olan Dünya Halis Kalesman Federasyonu dönemiş olduğu şampiyonada Dünya Şampiyonası'na katılacağız. Şu anda Dünya Şampiyonası için biliyorsunuz bizim federasyon daha Spor Bakanlığı'na bağlanmadı. Onun için İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Sponsor ayarlamaya çalışıyoruz ki sponsor ayarlarsak, Allah nasip ederse Temmuz ayı içerisinde Filipin'deki Dünya Şampiyonası'na gelecek takımımız. Şu an çalışmalara devam ediyor. Sadece Kale Eskirman'ın Malatya'daki merkezi Malatya. Çünkü ilk Malatya'da başlattık, 95 yılında Malatya'da başladı. Onun için Türkiye'nin diğer illerindeki sporcular birçoğu ya benim sporcum ya sporcumun sporcusu. Temeli Malatya. Onun için potansiyeli Malatya'da bayağı var. Bu da işte 30 kişine gitmemizden görünüyor, bayağı potansiyeli var. Bizden normalde herkes bekliyordu ya Malatya takımda şampiyon olur diye. Çünkü Malatya Türkiye'de ağırlıklı olan bir ilimiz. Temmuz ayının 15'inde Filipin'de Dünya Şampiyonası yapacak. Biz takım halinde ilk defa bir Türk takımı Dünya Şampiyonası'na katılacak Eskirma'da. Biz eğer Allah nasip ederse sponsor işini halledebilirsek takımı 15 günde kampa alacağız. Kampta sıkı bir eğitimden sonra ben Dünya Şampiyonası'nda, ilk defa katılacağım Dünya Şampiyonası'nda ben derece yapacağımızdan eminim Allah'ın izniyle. Biz orada kendimizi anlayacağız. Dediğim gibi biz daha önce de biliyorsunuz Amerika'da kabul etmek istemediler bir Türk'ün dünyadaki 10 üstad arasına girmeyi. Ama biz 8-2 aldık ve dünyada şu anda 10 kişi içerisine girmeyi başardık. Ben şuna eminim ki ben sporcularım da Filipin'de yapacak olan Dünya Şampiyonası'nda 8-2 oradan madalya kapıp geleceğiz. Şöyle söylüyorum, biz Mersin'de Türkiye Şampiyonası'na giderken ben maaşımı aldım. Tüm maaşımı cebime koydum. Arkadaşlar böyleler, birçok arkadaşımızın maddi durumları iyi değil. Olabildiği kadar onlardan cüzi bir şey topladım. Üstünü tamamlayıp gittik orada, düşün 40 kişiye yakın bir insan. Buradan tam Mersin'e gidiyor, orada yeme içme yapma, her şeyi bir şekilde cebimden karşıladık. Hiçbir kurumdan, hiçbir kuruluştan en küçük bir maddi destek almadık. Mersin'deki şampiyonada diğer illerden gelenlerin hemen hemen çoğunluğu belediyenin verdiği araçlarla, desteklerle Mersin'deki şampiyona Mersin Toroslar Belediyesi'nin katkılar yapıldı, her şey. Tüm sponsor onlar karşıladı. Ama biz Malatya olarak şimdiye kadar hiçbir kurum ve kuruluştan hiçbir destek görmedik. Ne maddi ne manevi. Atilla Gül'ü. Yaklaşık 6 yıldır Mustafa hocamızla beraber çalışıyoruz onun öncülüğünde. Evet. İkinci kademe antrenörüm. İşte Mersin'deki turnuvaya biz de katıldık. Bu şekilde. Birinci oldunuz. Evet. Duygularınız nelerdir? 60-65 kilo sikletinde birinci oldum. Duygularım çok mutluyuz. Sonuçta 6 sene emek verdiğimiz bir sporda Türkiye'nin en iyilerinden biri oluyorsunuz. Tabii bunu tek başımıza yapmadık. En başta Mustafa hocamızın ve takım arkadaşlarımızın desteğiyle hep beraber bunu başardık. Aynı şampiyonaya katıldık. İşte verdiğimiz emekler sonucu, Mustafa hocam verdiği emekler sonucu ben de 75-80 kilo arası siklette birinci oldum.